Okay. Ma? Oh. Pini angkangpi Assam along ration card, mane sang akejoi pen keron ponji labangso aphan ration card kenangsot. Si ration card keron arni lo. Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister, lapente dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, alanglitum chepatirpi ponsi pini kadokave Assam alongri along ke ration card ron ponlo. Labangso ration card longlo pulo tangte Orunodoi kelong ta joidun kepo. Pente Ayushman Bharat se chelang aphan ningkan si longlakpo, labangso kelong tangka ta joi kepo. Pen anparte free gas connection tame dak kelongdun joi kepo. Pen anparte adontin aphan ration card kelong adon atum aphan lakh ni lakh ni insurance kipi ponji pu labangso sorkar pen kamatha pon halaso scheme along tame kelongdun joi kepo. Pen anparte aphrang ason kali, non adua ration card abangke muster roll kechoklem bom, lapente casual labour klem bom, pen anparte fourth grade sakuri, ningkan isi adorma pangrumpet ta lakh 4 parpe, lason apa sakurial atum abangke labangso ration card kelong avarsai dopo. Pen anparte penang an labangso ration card kelong ajok itum abangphutin, hem along abangphutin apharman chiklo jon linpho linpho asang long ponpo, la kejoi pen long ponpo. Si lahai kadokave akam keklem pen itum arat aphan abang laso mesen thetan avarsai pipon apot Bharat Prime Minister Narendra Modi, lapente Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, lapente Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli Howraghat MLA hoi pen, rat hoi pen choro pajirlo. Sir, ante la non labangso ration card keron, ilitum ladak ST mane Arleng atum bang tame ma parok atum tame dolo, sir? ST, SC, tribal, non-tribal pu alam an kalilo. Ladak Bharat, India along kedo anagorik aphan anke la Government of India pensi keron mati. 94% labangso a family aphan abangke isi below poverty mane ration card kipi pon nangji pu labangso survey ateng pensi pi ponlo, dak ke SC, ST, tribal, non-tribal pu alam lo, an ke gari gari chunai mati. An ta bang central government pensi nangpi an mati. De lang. Te sir, mane de la, penang an adim do. Ini ke linpho si penang nang de lin phli pi chot titi sir, si laso aputhak nangli ahin pen pini puji do ma sir? Thai do te kelong nangji nelitum ke thandak lo ke. Linpho, linpho si abangphutin apharman nangle. Laso nangle bom pen komane atum kevan ahut, nane bosta rak dak tahong, konane pine pu lahai isi hini a problem along long ni do tahai setame government pen abangke linpho, linpho si pi pon. Long an setame ilitum akejoi pensi long do apot, seta nelitum ke pupe je linpho adim lin phli pi chot noi pen atum pupe, lasi linpho, linpho si long nangpo, longvek nangji. Choro.